Adalet Yılmaz, 24 yıllık sigortacılık mesleğinin içerisindeyim. Yaklaşık 7 yıldır da İbo Osman Caddesi, Gülek Camii yanında Doğan Sigorta olarak aktif olarak mesleğime devam ediyorum. Esma'yla burada tanıştık ve 7 yıldır da kendisiyle birlikte sırt sırta mücadele ediyoruz. Çok iyi bir ekibiz, güçlü, dinamik, çözüm üreten, enerjik bir ekibiz. İnsan bazı şeyleri önceden görmese de değer verdiklerini korumak için önlem almalı. Hasar olur, telafi edilir. Yeter ki siz ve sevdiklerinizin canı sağ olsun. Biz bunun için varız. Size, canınıza bir şey olmasın, sevdiklerinize ve size. Gerisini her şekilde hallederiz. Doğan Sigorta. Pesi yok. İş. Para olsun. İş olsun. İnşallah kazanırız. Çalışıyoruz ve kazanıyoruz. Kazanırız. Pes etmek yok. Pesi yok.